tardi oyente i tur esnan ku ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den e programa Kombersando ku Emma awe djamars seis di juli binti 22. E programa ku ta keda presentá pa su patrosinadornan Nos Strea, Between Two Buns i Jaimes. Nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei, pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin otro invitado huntu ku nos den studio di Bos di Boneiru. E ta un hóben, hóben apenas 12 aña. I ku plaser nos ke duna kada nos invitado oportunidat di introdusí su mes na bo oyente i tambe tur ku ta sigui nos visualmente a traves di vários plataforma. Bon tardi! Bon tardi, mi nomber ta Danjay Santiago, mi tin 12 aña i mi ta bai skol Liceo Boneriano. Sí, Danjay, kon bai? Mi a kaba tende un bon notisia di bo biniendo Playa ku kon ta bai na skol, anto bo a duna mi di kontesta, bi konta mi. Bon, mi Mi ora mi sali for di bases mi a bai havo. Pero net awe mi a yesa ku lo mi subi di nivel di havo bai vwo. Dus di luga di bai havo twee lo mi bai vwo twee. Bunita, bunita. Danki. Pabien. Anto konta mi kon bo a yega asina leu? Bo sa haña bo sa bai despues di skol tambe bai siña òf konta mi di skol despues bo sa sigui? Si, promé mi tabata bai un huiswerkbegeleiding na skol mes, pero despues esei tabata pa un tempu limitá so. Anto despues mi a sigui buska pa wak ken mas lo duna esei i mi a haña un den Rincon ku segun mi ainda nan ta hasiende anto mi a bai esei. Anto asina mi a sigui ku skol anto ku awoki lo mi subi. E ta bunita. Mi ta spera ku tin hopi hoben mas ta skucha ku por haña un bon ehèmpel di Danjay. Anto, apart di su 12 aña, nos ta bai mira kuantu premionan ya Danjay a konkistá ku su edat asina hoben. Danjay, estando na e begeleiding despues di skol ei, kikon bo a drenta den e área di konta kuenta, arte di palabra? Konta mi esei. Bon, mi tabata bai e huiswerkbegeleiding despues di skol. Anto einan e juffrouwnan tabata wak riba Facebook i nan a bin topa ku e papel di inskripshon pa arte di palabra. Anto nan a puntra ken ke bai. Anto ami ku ya mi ke hasi al mas kos, anto mi di inskribí ami. Anto asina mi inskribí i sigui kuné. Sí, awor bo ta bisa bo ke hasi mas kos, ta kiko bo ta hasi promé ke esei? Bon, mi tambe mi tabata den futbòl, promé tambe mi ta den beisbòl, pero awor ke tim no ta no t'ei mas. Aktivo, Mi ta den beisbòl, mi a kanta tambe, ke men tin mas kos ku mi ta hasi. Anto mi ka a kaba mira un medaya aki ku bo ta bisa mi, pasobra ta den futbòl no, tin un medaya, medalya di Copa Lito. Konta mi di e futbòl, den kua tim bo ta, konta mi mas. Bo, mi ta den Real Rincon i Dios Tres Bay, anto 25 di yüni nos tabata tin e final di futbòl ku nos hunga kontra Titans i Dios Tres Bay. Kaminda nos a gana 6-1 i ami hinka dos gol. E abo ke men bo ta hinka gol tambe anto. Si. E bo ta hopi eksitoso den bo kosnan. Mi ripará papiando ku bo ya tur loke ku bo ke hasi bo ke ta mihó den dje òf bon den dje. Laga nos bisa asina, bon den dje. Kopa Lito bo a haña bo medaya di U diestres. Real Rincon no? Si. Sigui sigui asina. Pasobra un hoben ku ta hasi deporte òf músika ta haña hopi disiplina pa sigui di ta un hoben ku nos por bisa ku nos por bira un bon un role model ku otronan por mira riba dje pa sigui. Sí? Anto, ora ku mi a invitá bo pa bin, mi di, ta kon mi den kuminsá papia ku bo. Pero mirando tantu premio, nos tin hopi koi papia. Pasobra futbòl, ya, nos a mira e medaya. Anto, un kos ku a impaktá mas ami mes presensiá e dia ei ku tabata. 23 di april tabatin e Arte Palabra, Arte di Palabra, e ta honor na Den Seku. E aña aki nan a dedica na honor na Den Seku y nos tin un certificado aki di participacion na cu Dangey a ricibi. Bai mas abou. Ah, aki, aki nan. Ok. Asina, Arte di Palabra, Dangey, Papito Tomas di Skal a afirm'ele. Pero esaki ta un di bo sertifikadonan. Sta tin mas sertifikado promé ke esaki? Òf esaki a Di Arte Palabra? Ah, ah. Esei a promé. Promé. Si. Bon. Masha bunita ta ka nos pone kinan Certificado di Arte di Palabra. Anto e dia 23 di april ei nos tambe komo a haña un rekonosementu di Pipiti Kònkòmber dediká na mi persona Emma Sentiago i e dia ei m'a sinta henter ora mira bunita obranan di nos muchanan m'a keda enkantá kon nos muchanan ta trese nan kuentanan dilanti ta tin poesia poesia eksistente kategoria di kuenta eksistente tambe poesia original anto ku kuenta original. E papel ku mi ta lesa di djeki ta despues ku nos a bai partisipá na Kòrsou. Anto na Boneiru, Danjey a trese un storia eksistente pa por partisipá i sali den e e kategorianan. Esaki ta e plakats ku Danjey a haña. Nos a kita esaki, pone esei. Sí, esaki ta e plakat ku Danjey a risibí. El a trese asina un bunita storia eksistente dilanti. Nos, nos no ta pas'é ainda, nos ta pas'é ora ku el a partisipá na Kòrsou. Nos tine. Nos a ricibi el y mi ta masha contento di nos haña Hermanito a facilita nos. Mande ya banda? Ok. Por tuna no? Nos dale mas aki banda ora ey. Yama nos oyentenan por mira esakinan pero nan por volg esaki via YouTube di Voz di Bonaire y tambe Facebook di Voz di Boneiru. Sí, esakinan ta e lokenan ku Dangé a gana tambe na Kòrsou. I na Boneiru Dangé a trese un un kuenta eksistente ku yama Bòi Hasidó di Redu. I tabatin hopi muchanan ku a partisipá, tabatin esnan ku a bai Kòrsou, tabata Kuseli Piar, Jimaina Maria, Alicia Anthony, Dangey Santiago mes, Juriella Leoneta, Irlenska Martinez, Ramso Coffie, anto Juriella Luneta. Kuenta original i Janiro Dorothea. I loke ku mi kier a puntra Danjey tambe e loke ku bo a trese dilanti aki Boy hasi deu di redu e tabata un kuenta eksistente kaba. Ken a yuda Danjey ku esaki? Sí, dor ku tabata mi promé aña mi no tabata sa hopi di dje i Mi a laga Landon Leito ku Janira Dorothea yuda mi ku mi kuenta. Aha, si. Anto, kuantu bia asina aki pa siman bo ta train? Pa siman nos tabata tin dos training, anto kada salto un siman nos tabata tin un team building. Aha, ok. E Partisipando asina e kiko bo a sinti? Bo ta bo a haña mas smak di sigui partisipá? Sí, sí, sigur lo mi sigui partisipá mas aña. Aha, hopi bon. I nos tin tambe apart di e arte di palabra, mi a konosé bo tambe riba stage kantando. Sí. Bo ta canta den Talento Cultural. Si, Magazine di Rey. Aha. Conta mi dje pida ei tambe. Despues nos ta bay stap pa stap, despues nos ta ban cu e premionan na Corsou. Anto e ora ei nos ta presenta bo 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 cuenta pa esnan cu ta mira television por mira esei. Plus radio ta scuch'e ta. Conta mi. Bon, 2018 den juli augustus mi a cuminsa na Magazine Rey mi a cuminsa cu palito mi a cuminsa toca palito anto na 2018 mes den fin di aña cu ta november december mi a cuminsa toca bamba mi a cuminsa toca bamba anto 2019 Temporada di carnaval, anto e ora mi a cuminsa canta, anto te awor aki mi a canta ainda. Sí, anto cua ta e piesanan cu nos por kisas scucha of mira di bo? Cua piesa asina bo a canta? Bon, mi tin basta cantica, mi tin Den Dam, Baracoa, Rema e Lo, Buchi Marti, ki mas? Bo a canta algun algo di San Juan awe? Si, mi canta tur dos, San Juan plus San Pedro, mi canta Madua Ban Canse, mi canta, no, mi canta esey. Anto ken, aha, Si, si. Ken ta e persona cu ta guia boso? Ya, nos no ta tin echt un hende cu ta guia nos, nos ta gewoon full grupo Talento Cultural ke men toca plus canta anto wewe cu Cora tabata yuda nos kise. Consalvo Gulo y Wesley Sentiago ta e dos guianan anto esun cu ta bin cu tur esaki ta Mangasinen di Rey bou di direccion di Helene. Si? Aha. Pasobra Tur djasabra segun mi boso ta bai no? Tur djasabra den training si. Tin ora boso ta bai den kunuku na tambe hasi videoclip, graba den studio ke men ya bo tin e miedu mas di microfono. Mesco ku bo a yega awor ya sinta tras di microfono mesora. Director kiko nos por mustra di e videonan ku nos a ricibi den dam? Den dam le ta menciona si. Laga nos ban, esaki ta dos, tres aña pasá ba kant'el esi. So bo stem awoki, si, ban wak. Sí, na Bariki Dam nos tin nos a mira un dam ei, boso ta na na bor di dam yen fruta, pampuna, hechu y tur eseinan. Anto e kantikanan ta fácil pa bo siña? Ah, bon, mi con dor di torcha sabra mi repitié, repitié, e bai si. E bai si. Awo ki usa tur fe kabes. Den dam. Sí, asina Dangey ta gusta kanta. Awo ke ta konta kuenta djis aki nos ta bai haña un den futuro ku Dangey ta bai trese kuenta un original mes ku mes a skibi. So awo ki ku ta bayendo tambe den tweede vwo di mes e konosementunan ta bin bira mas tantu, no? Si. Anto bo ta gusta tambe, no? Bo ta gusta, bo ta gusta. I nos tin. Ora ku nos ta ban bek paso e musika ya pone ku mi ta luida ku nos tin ku sigui papia di arte palabra tambe no pero nos ta bai haña mas musik si so mi ta si arte bo tin di arte palabra ma na Kòrsou no wèl awoki nos ta dia 23 Dangey tabata un di e finalistanan ku a bai Dumé na Kòrsou. Esei tabata e promé bia e aña aki tabatin grupo ocho di basisschool ku a partisipá, ma nan si no a bai Kòrsou. Esunnan ku a bai Kòrsou ta esnan den klas uno i dos di liseo, skol avansá, asina. Anto tur kos ta hòt hòt aki banda oe. I e kategoria ku. Di konta kuenta eksistente i dan Shey a sali ganador a bai Kòrsou. Aki riba riba boso bai fe dia 26 no? 26 aha. E presentashon ta dia 28. Uhum dia 28 anto mi tambe tabata atrobe na Kòrsou huntu ku boso ta dushi. Mi e grupo ku a bai tabata hopi animá tabata animá nan sa nan ta grita algu. Keda rustig, ta kon? Desfile keda. Keda rustig. Ah, desfile keda. Despues mi mi a mira un cancion di Daisy and Friends cu yama asina. Si, poco poco ta sa e e informacionnan poco poco. Anto Jangey, bo ta bo ta tin nervio ora bo a dumi? No? Prome cu mi subi si mi ta un tiki nervioso pero ora mi subi. Sí, no? Aha. Esei ta na Kòrsou òf e Boneiru tambe? No, na Boneiru sí. Dat, ya. Kòrsou di mes e publik ta mas grandi tambe, promé biaha, sí, sí. Pero ba da, ba hasi bo kos sí, sigur, sigur. Anto e ora ei Janshey a haña un, mi tin ku warda nos direktor p'e pone un spòt riba bo. Bo sertifikado. Mientras tanto nos ta sigui kombersá, warda riba nos direktor i ora ku boso ta na Kòrsou e promé e dos dianan kiko boso a hasi? Boso a repasá? Nos no ta repasá henter dia paso ki mes nos no e nan mes a bisa ku nos no nos ta bai Kòrsou pa disfrutá. Anto promé dia nos a sali, nos a bai hotel, nos a check in, kaba nos a gewoon bai kome. Anto e anochi ei nos a bai kome na restaurant. Siguiente dia nos a lanta, nos ta gewoon na hotel, pool of bai den otro e otro su kambernan, gewoon sinta. Anto merdia nos a bolbe bai kome. Anto e atardi ei nos a repasá un bia. Nos a repasá un bia. Anto e esei ta e djabièrnè. E djasabra, no, e djabièrnè nochi nos a bolbe bai kome na restaurant. Anto e djasabra nos a bai ku Aruba ku Kòrsou, nos a bai hasi manera un un korementu huntu. Ya pa nos konosé otro. Ah. Anto e djabièrnè mèrdia ei nos a bai Sambil. Nos a bai kumpra kos. Kaba e atardi ei nos a kome na kas. Esei tabata e atardi promé ku presentashon. Nos a nos a repasá e anochi ei nos a repasá tur kos. Bo mester tabata sa bo obra. E anochi nos a repasá, nos a bai drumi. Nos a drumi trempan pa nos lanta bon mainta. Anto mainta nos a lanta bai hasi nos presentashon. Kuantu ora asina boso a yega einan? Paso e kos ta nuebe or, ta tempran. Nos a yega por ta mitar di ocho por ta. Anto mester sinta wara te ora bo beurt yega. Pero boso a sera konosí ku Aruba, Kòrsou, sera. Conoci cu nan. Boso a pasa un weekend hopi placentero, no? Si, dushi. Cu ta haña, bo ta haña gana di sigui participa pa bo sera conoci cu amigo y amiganan nobo. Si, asina. Anto, director, nos kier a mustra loke cu el a presenta na Corsou, anto despues e premio Nan ku la risibí na Kòrsou. E ta yama asina aki, Bòi hasidó di redu. Laga nos ban tende Danjei. Hey, kon ta? Sí, mi ta babo. Sí, mi ta hasi bo fabor. Ta tur dia E mesun canción. Cabí boto aki, cabí boto aya. Fabor aki, fabor aya. Mira aki, m'a baende tur sort di caminda te hasta mira cas di destino. I echa vaina. Sí, asina cuenta, m'a duna fabor I kabei boto i si nunka risibí dos plaka. Wèl, segun tempu ta bai, mi tambe a bira sabí. Ta un outo nobis nobis mi a kumpra ku yudansa di mi banko amigu. I for di ei no ta eksistí fabor ni kabei boto, paso ántes mi tabata sinta warda algu a kambio p'e fabor risibí. Ma ku tempu, bo bin ta realisá buelta i triki pa nan saka mi fo'i base. Ta tur tipo di storia mi ta tende, p'e fabor i kab'é bo ta sali gratis. Mi tin sèn awor aki. Hasi mi un fabor. Nan un kab'é boto, mi ta paga bo despues. P'esei, awor aki pa kada un pregunta òf storia, mi ta sòru pa tin nan kontesta pa nan. Por ehèmpel, Bon tin sa larga awor aki ta pasa kambié. Bo ta na mun kon mañan ta kumini bo duna me awe paso mañan ta ku por shento di a fiayera. Na ke kue mi kabes abou pero semper mi tin e kontesta kabes ariba pa nan. Nan a ta chama mi Boy Pichiri hasi cherchi di mi bon kurason. Den mi kachipin tur hende gosa. Monga grandi, bai e ghetto di ultimo modelo, awor no ta bon? Rumannan, sorry despensa, boy hasi dor di fabor tambe bisti camisa cu dashi. Di awe pa dilanti sera conoci cu Boy Pichiri. Ay, ay, Boy Pichiri. E titulo, mi haña un lista, e titulo ta ta asina aki, e ta bisa, Hasidó di fabor. E titulo ta Boy Hasidó di Fabor. Anto e outornan ta Lyndon Leito i Janiro Dorothea. E sertifikado di partisipashon e ta bisa ku Arte di Palabra binti 22, Danjey Sentiago, Klas uno di SGB Boneiru, havo. Pabien ku bo partisipashon na kategoria D, 28 di mei, i e koordinadó ta e. Si, si, ta nata. Tiki. Boy hasidó di fabor. Ya. Esei asina nos oyentenan por a mira e sertifikado di partisipashon i tambe e trofeo. E trofeo ta promé lugá Arte di Palabra ABC binti 22, kuenta eksistente klas unu i dos. Asina. Si? Ya. Asina ta bon? Si. Ya, tur tur dos huntu, masha bunita. Anto e medaya, tin un medaya tambe, si, si. Esei ta mas, ya, bunita. Esakinan ta premionan ku Danjey ku su 12 aña a risibí tur tantu aki na Boneiru komo na Kòrsou. E partisipashon di Arte di Palabra number uno den su kategoria. Bunita. Anto esei ta di Arte di Palabra ku den futuro nos lo bai mira i skucha mas poesia òf sea kuentanan di Dangé Sentiago. Awor nos ta ban pa nos patrosinadornan ku ta hasi e programa aki posibel. Despues nos a sigui ku mas videonan i tambe kombersashon ku Dangé Sentiago. Sí. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Jaimes, Jaimes, Jaimes antes Boutique Vita, e ta situá den Kaya Grandi aki na den Playa. Ahi na Jaimes tur sorto di trahe di baño pa dama i kabayero nos por kumpra i tambe kamisa, shorts, trahenan kasual, diferente tas, anto no papia mes di souvenirnan di Boneiru, entre otro bandera, pen di flamingo, emblema di Boneiru, ai ta na Jaimes nos mester bai pa asina nos por hiba un souvenir na di Boneiru den exterior. Jaimes, antes Boutique Vita den Kaya Grandi. I nos kier a anuncia tambe cu Between Two Buns, un otro patrocinador di nos programa, nan ta cera desde un di juli te cu 23 di juli. Pa tur cliente sa cu nan no t'ey, nan ta cera pa vacacion. 23 di juli, ke ben dia 24, nan ta abri atrobe den vakantie aki pa nos ban come na Between Two Buns. Danki na nan pa asina nos por presenta e programa aki tur djamars seis or pa shete or. Nos ta conversando cu Danjey. Danjey Sentiago, un hoben di 12 aña cu a conquista premionan na Corsou aya cu su categoria di cuenta existente. Boy hacido di no, Boy Pichiri, e ta ya Boy Pichiri y hacido di fabor, hacido di fabor. Nan a scribi fout, si. En todo caso, bunita premionan cu nos a ricibi, cu Danjé a ricibi na Corsou aya, tanto na Boneiru cu Corsou, ke men Arte di Palabra tur tur aña e ta ser partici nan ta haciele, organisa. Tin un un grupo grandi na Kòrsou ayá ku ta hasié pa hopi añanan, anto aki na Boneiru tambe, i nos ta deseá nan tur klase di forsa pasobra e fedjeinan, nos hóbennan, por kuminsá drenta e e siña skirbi nan storianan, tambe poesia i bira. Autornan grandi den futuro. P'esei na pabien. Si, nos tin potret, pasa nan numa nos ta danki na e. Si, bo ta bisa nos ta ke. Aha. Esaki tabata dia mi a kanta na 2019. 2019. Si, na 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 cosa mes, na. Mangasini Rei. Mangasini Rei, si, si, si. Ah, aina bo ta tin cabey largo. Sí. Esta el gran tiri pa atras ei. Tu grupo Tutti Frutti tambe respalda boso. Aha. Aki nan? Tabata 2020. Aha. Fin di aña. Sí. November, december. Aha. Grabacion. Esaki tabata 2021. Uhum. 2021 den kuminsamentu. Aha. Esaki ta último. Esaki tabata aña pasá. Sí. Anto ki bo ta hasiendo akinan? Akinan mi tabata na mi base skol lera orkest. Mi tabata toka piano. Ah, trompet. Ke mem un sigui ora ei? No, paso esei ta pa base skol so. Base skol. Pero si bo ke sigui den e ramo ei, e ora ei bo mes lo tin buska bo trompet, sigui siña e ora ei. Si, kiko mas bo ta ke bisa di e leerorkest? Si, esei so. Anto e ora ei tur djasaba boso ta praktiká na mangasina di rei. Huntu ku talento kultural. Nos tin mas video di Baracoa. Baracoa, si. Laga nos tende e kanta tambe. Baracoa, riba Baracoa. Mi a mira bo pa rai tambe riba Baracoa. Un ta tin miedo di kai si? No. Baracoa. Si e cantica ta bunita. Baracoa. Ta einan nan ta bai para spanta e paranan pa nan subi riba e maishinan. Sí. Si no nan ta perde tur nan maishi, no? I ora ku bo ta siña e kantika nei di mes, nan ta splika bo tambe, no? Kiko ta ta nifiká e e barakoa ei. Sí. Sí. I kiko mas bo por konta di boso binimentu huntu tur djasabra? Kada bia bo ta siña kantika nobo? Ah, por tin djasabra nos a gewoon bini anto pasa riba e kantikanan ku nos amigo ke mehor un djasabra normal, pero ora un show a yegando serka nos a bai focus riba kantika di e show di e tema ei. Ke un por ehempel nos a yegando den temporada di Simadan, nos a bai focus riba por ta Re, Milo, Ma, Me Yega anto kantika ne ègt esunei. Awo, awo nos a pasa e tempo di cosecha. Sí. Sí. Nos a canta ta. Ma bo tin un di de temporada di december? Tin, tin algo, nos tin algo? No, loke mi tin ta dos cos. E dos nei? Mas. Sí. Tin mas? Sí. Tin dos cos chikito mas, Nos ta pero e mes lo tin splica. Splica, pasobra sí. No tin nan nomber. No ta nada. Laga nos mirele. Nos tin cu yama danki na Helene cu a manda nos e E videonan ku nos por laga nos oyentenan i tambe esnan ku ta mira na kas mira Dangey presentá su kanshonnan. Sí. Sí. E promé dia ku nos a bai kunuku nos a siña kon pa spanta e paranan. Nos a hasié tres manera. Promé, nos a bai siña klap slengu. Di dos, e mender a siña nos kue un bleki hinka piedra drili, sagudié, i di tres, nos tabata kore grita, E, kore ke paranan, ayo! E ta kòrtitu, pero hopi ku nos por a komprondé kiko bo ke men di spantament di para. Mi nos a mira e hòmber tira slengu tambe. Sí. Ta Dolfi, Dolfi Sí. Today. Na su kunuku bo sa bai? Sí. Ah, sí, e ta tira slengu, mustra kon por spanta e paranan. Pone e piedra den slengu, swaye, anto Sí. tambe piedra den e bleki. Sí, anto sakudié. Sí, sakudié. Kua ta e otro? Tres nan ta ta. Anto kore grita, kore Grita, ke para grita. nan. E, e, ta hopi, henter dia tin ku hasi koi. So para nan si ke kome, no? Sí. Anto nos tin un mas? Tin uno mas. Un mas. Laga nos wak-e. Bolsa nis i awi kaña. Kofi pretu pa kita wayaba. Kukui kolo, kukui di yatu. Chapurrai ko aran por keda fo. Aha, esei ta un barí. Sí, esei tabata na fin di 2020. Fin di 2020. Net den temporada di corona, cu nos no por hacié den un show, anto nos a hacié virtual. Virtual, sí. Anto einan bo tabata scucha e musica anto pa bo canta. Pa mi canta, sí. Sí, sí. Ta un barí. Sí. Veronica Merced a scribié. Mi ta corda cu Wesley a pidi Veronica pa boso por presenta e cancion ei. Ta un barí di december. Sí. Anto. Nos ta presenta esei, pone barí ronka, ultimo karta, anto sí, esei ta tur, sí. Sí. Anto tur e piesanan ei ta bo a kanta nan? No, Raiza tambe a kanta ski ultimo karta. Hopi bon. I kiko bo por Danjey Kier a bisa nos hobennan. Bo tin algu pa bisa nan? Muchanan ku ta. Ba, no worry ku bo spantá gewoon bai p'e. Bo bai p'e anto einan bo mira ku bo por e. Mane ami tambe ora mi kuminsá mi ta mane mi tin gana di bai koki pero mi bai e i asina mi kuminsá na kantamentu no mi kuminsá na futbòl mi bai pa kantamentu awor ki mi ta na arte palabra bai afó representá Boneiru ke mi bai p'e. Bai p'e. Ke men, despues kisas bo por representá Boneiru den kanto tambe. Tambe. Anto ku e futbòl ku bo a gana U diestres, despues bo ta bira subi di rango tambe. Sí. Anto kiko mas? Nos no tin niun kantika mas, mi a keda gana di tende. Gusta e boy hasidó di respondi fabor, hasidó di fabor. Nos por ripitié? Si, wèl, nos ta bolbe a ripití pasobra mi mes a gust'el. Si. Hey, konta! Sí, mi ta babo. Sí, mi ta hasi bo fabor. Ta tur dia e mesun kansion. Kabí boto aki, kabí boto aya. Fabor aki, fabor aya. Mira aki, m'a baende tur sort di kaminda te asta mira kas di destino. I echa baina. Sí, asina kuenta, m'a duna fabor I kabei boto i si nunka risibí dos plaka. Wèl, segun tempu ta bai, mi tambe a bira sabí. Ta un outo nobis nobis mi a kumpra ku yudansa di mi banko amigu. I for di ei no ta eksistí fabor ni kabei boto, paso ántes mi tabata sinta warda algu a kambio p'e fabor risibí. Ma ku tempu, bo bin ta realisá buelta i triki pa nan saka mi fo'i base. Ta tur tipo di storia mi ta tende, p'e fabor i kab'ei bo ta sali gratis. Mi tin sen awor aki. Hasi un fabor. Nan un kab'ei boto, mi ta paga bo despues. P'esei, awor aki pa kada un pregunta òf storia, mi ta sòru pa tin nan kontesta pa nan. Por ehèmpel, Bon tin sa larga awor aki ta pasa kambia. Bo ta na un ku mañan ta kumini bo duna mi awe paso mañan ta ku por shento di afiayera. Na ke kue mi kabes abou pero semper mi tin e kontesta kabes ariba pa nan. Nan ta chama mi Boy Pichiri asi cherchi di mi bon kurason. Den mi kachipin tur hende gosa. Monga grandi, bai geto di ultimo modelo, awor no ta bon? Rumannan, sorry despensa, boy hasi dor di fabor tambe bisti camisa cu dashi. Di awe pa dilanti sera conoci cu Boy Pichiri. Asina boy hasi dor di fabor en oyente. Si, di ripiente el a bira boy pichiri. Asina mes e hendenan ta. Si, Dangey, bo a, mi a mira ku bo tin asina goso den esaki. Anto mi kier a gradisí e grupo di Boneiru Skal i su crew i tambe na Kòrsou Ange Jesurun ku a bin ku a e bon inisiativa aki ku despues Boneiru tambe i Aruba a join i asina nos por haña hopi artistanan den e arte aki di palabra. Sí. Mi bo tin algu pa nos por klausurá nos programa? Kiko bo ke bisa? Ah, no, mi no tin algu pa bisa, no. I na na kas bo bo hendenan ta animá bo pa hasi e e loke ku Sí, ta hasi mi aki? mama ta animá mi Sí? hopi, sí. Mama ta yuda bo òf e ta laga bo so bai den kamber ya bai bai train? Òf No. e tin ku wak bo kon bo ta bis'é, bisa mi, kon bo ta Ah, hasié? mama ora nos a kuminsá hasi e tabata ègt sinta ku mi, pero despues E no ta ègt keda wak manera bo tin hasi ku e, pero e ta gewoon, e ta kòrda mi si ke men kada be ku mi mester hasi e ta kòrda mi, pero e ta laga mi un tiki ke men laga mi so hasi. Sí, sí, sí. Bira un tiki mas sèlfstandig tambe. Asina, e ora ainda gradisí bo mayornan tambe ku a yuda bo i tur otronan ku ta sigui bo pasonan. Sí. Masha masha danki y mi ta desea Danjey tambe tur clase di exito den futuro. Si, Danki danki. pa a bini i danki ku tur bo premionan i sigui padilanti. Mi ta spera ku mas hoben ta mira loke ku bo ta hasi pa sigui den mesun kamina. Si. Hopi éksito. Danki. Aha. Tur klase éksito i oyentenan, asina nos kombersashon a bai awe ku Janjay Sentiago, ganador di Arte di Palabra tantu aki na Boneiru i tambe na esun di ABC ku su bunita presentashon den kuentanan eksistente i Janjay ta bai awor pa klas dos di vwo. Tur klase di éksito. Danki oyente, danki i te otro siman ku Dios ke. Bo.